सुटी मतमसु लोइसिलकपना चाकौब नोंगानबदु अजेदु चंखिदौरबनी हुमनी सुबदा चाकौबसु तेंसिनख्रबनी युहेली कादा उपु हांगदुना मागी ददागी पुनबा फिरोलसिंग सेम सारी ददा सिपुरित अंगांबसे हापकद्रा अस मधु हापलोलनो लमदा चटपदा अय अंगां मरकसे क्या सेनिन जानिंदे अदो फिरोलसिंग से बेगसिदा हापलिबसे हाइफेट ददा यिंगबियुने युहेलीना हायरकपा वादुदा अजेदु तबना हौगलगा बेगदा हापलिबा फिरोलसिंगदु सुरब्रा सुदब्रा हाइदुना मुन्ना यिंगली अदुगा फिंगलप हायरए ताब्रा ngasi yam luba pot ama waline amda hapchalo maduna aigidi khoi marune yuhele magi dadagi pochai singdo hapa yaba pochai singde anambana haplam labani adubu kari pot watlabano haiduna bag to amuk phaklaga yingduna haire dada ai hapa yaba de hable dadagi maroi badai ri swable atai teisu loi shure kari noi khangri dada khangladi hapchen biro yuhelina khomliba pakhum aduda ajidu nokthore aduga magi yuhelibu tapna makhut paiduna phamungduda phamali aduga mahakna yuheli mamangda phamlaga haire aigi punchida khwaidagi luba pasapau khangduba ngawbe nangsa aigi di khwaidagi nuksijaba khwaidagi thawaidagi suena nona khanjabadune yuhelidu tik tik nokladuna haire as dada aidi yamluba posakamalu rehaba aibu dada gi beksida phi marakta yawresira khangdeda asingba zatkrasira thawai ainangbu thanamlaga chatni khambada thamoisa anabo ire thawai mekup ama phawudabada asuk warisinade mathang suti ama mugaibada aidi sibana halane yohele magi dadagi machindu makutu thamladuna dada siba haiba wahaido haibigano aina igi punchishida khwaidagi kiba wahaise asiba haiba wahaidune dumaina panbigano ai kamningle as wa macha sikha khaibagi karige to nuai jiba as si adui sharu dada wa maige hore numidang se ai khoyeni bu aigi imanaba singna dinner party magaloinana lohongbagi harauba phongdotore ado nangsu machumda khai ke doni ko me imanaba singsu magi magi nupi purakadori pura contest ni tawna doisi yoheli noklaga dada aidi tali ko adumbodo chatpi am nei kaiba aidi kebusu haite ikai dada mathanda chalo ajedo warau rakhamlai o nangi se aiga chatpado yamna ikai bege waram lagane phare phare challaroshi aishu yawraroida phare phare nangi tagodabado lesinjaro wadu hairaga ajedu chatki ge haiduna matung phat onthoi yoheli dumagi dadabu tungdagi nushina makut lonchinduna kolai aduga nushina ajegi nangalda ngatharaduna kaurai dada ajedu khumde yuheli amuksu kaushili dadao ajedu yuheli na kena kaurukpaduda nokningbana loire aduba mahakti saujinarini nokte yuheli gi matau yingli yuheli phat hairi mina ko baga khumdi aje sat khami mina ko boiradi khumdasu yare kainu nona ko banna trade aya aina ne kaurisi dada mi ikai begi haibani aingonda dadana hekta saw wadu hairaga yuhelidu kapkhidoi tawrakli ajedu magi yuhelidu nuksimanduna khangba ngamdraduna phat onchilaga as yingdise asigi mapira cheladana adui saru horen senaba aigi sunangisu phirom sem saraga tham aisu iru phatlu tholuge ado nang ke bhai tai do mineksira yarida adugi bu mineklade aibu phasena inama hoina hairero horen khoi mamta de ke helage made hana de ke bayam haibani hoine ekoi mamta leko masu ke bayam haibani ngai ko iche de ibai gasu leiba mali makhon da khine inamaga
inamagi nupa tamamaniga ayuk nganta lakhibani. Hai, noina nama aigini ichese mawong ama tawbani. Mana ngangle chairina sawrunuko masaine. As, dada, aidugumbaga amata khandeba. Adui saruk yare, dada su irulu zabiruro. Aisu kadai thoraktena ima hoina chairani. Ai chakhumda chak ising losinaba tawge. Ho, tawruro. Buadu hairamlaga ajedu irujaba changkhre. Yuhelisu chakhumda changlaktuna chak ising thongnaba sem sari. Mamta du praprak changlaklaga manamagi mateng panglai. Inama, koise kari insang thong zaino. Kandi pabungna waking halakpada lairakpanina nga sembadire. Asibu toina thongmana phagadra. Natraga tawragoi thonglasiro. Yareda adum toina thonglase yam khuchangalaga inama wanabani. Adagibadi waroida. Mamta wari makha tarai. Inama, nang tamo yaina thabak mafamda puni haibra. Tanjaduda banu du phajang silaktuna hairai. Karigi nupa nahagi tunginaduna thabak mafamda laiduno. Nupi haisidi mawoina lakladi mane magugi seba tawgadaba. Akan ba khoibudi phare. Macha nupagi mamawni haiduna nang ma ichau chauna leiraga. Hai, maunang ibungogi tungin bayaroi ko. Yoheli itap chana khamlai. Inama, ai dadadasu ima hoi pabungdasu haijabani. Ai dadagi tung iloida. Ai di yumsida ima pabungi seba tawduna lehawgani. Mamta phatlauna machida onchinduna. Kaino iche, nang nami ngarang talakpai namasida manin phatabigi tata lakthabiriduna. Kari nungaitaba leige. Hayangang, ai nungon habanate. Aise ima pabungi macharupi ahani. Ikha thaba ngang nang boiro mau boiro. Ngang chaiduna warakpa haibadi aigi ithawni ko. Masidai sida pepa nachindo khaplaga khumakanu. As iche ahan oibai wangang haisidi tongalida. Iche gidudi inama bunung sidaba. Kalangka singbagi mawong ama yauri madui haibani. Yoheli sat Mamta da hairei. Mamta, yarise. Inama nangang bajai babu adamna khumgadaba nate. Inama karisu khandese khumgano. Banu mathabak yaiduna. Is, ngarang talakpi maunang nasu angang sida kari chiro layabu tawbunu ne. Hek pokmaina mama chengonda okhatuna khumlene se. Mamta amuksu khumi. As, ijegido taba yaba amta yaudrida. Tanjaduda mama ibe masita changlaktuna hairei. Hai, tumi lenaroko. Noi aranba mi amata hek yaude. Noi loi chumi ko. Sidai sida ngarang tay mung sida luhong kayang bathoki da ngari. Masida khatna chaina batholade leikai snai khoi mung asibu karina haina khini. Hai, tumi lero ko wa makataranu. Banu do wa makataramje. Yoheli da paini yengamlaga chatkre. Yoheli masana dumak mikuptuda ujaba phangjari. Imung siki miyoi pumbana luna tawrasu mana mahakbu yaningda haibase tasengna khangjari. Asumna ayuki chak ising loiduna mayamdu ikoina phaminaduna chak ising janaba haurai. Mayamdu loi charaga Yoheli mathantani mayamgi awat apadu yengnaba haiduna lehauribase. Makubok bimolna ha imausu mayam charinga sida pulap chahauradi phagadabani. Ajedu chak chana yarida babu madi loraga chajarani. Mayamdu ajeda loini yengnarai. Yoheli di ikai bana loire. Yoheli tapna. Babu, ai tapna chajarege. Babu ngoigi awo okta hapjarege. Adam takpiro. Banu do mayamna karisu haidraga tawbiyawna tawrai. Morok yam sabagi mongda tawrai. Ima hoibo chaba ngambiribo. Karigi morok kusanu asumna cha ensang thongladi yararui. Kari ding iside mi sinaba tarini. Mamtana aikoi sugyamna chaba sina sadraga ichina kadaidagi morok saruribanu. Laikela moyi isese. Sitalna hai mao nanamase morok thengnaruraba male. Chinira karina khara pijo. Aikoi di morok amata sade.
imauna thongba yensang se onthongna haukre Yoheli pakhatna inama morok thingnaba soidana oirani se isinga yingbasida lere khajikta thaksinbiyo Banu Yoheli na tawribado hanna phawba yingdana chak hangna chariba magi nupa manida onchinduna Kaino morok saba yensang sibo adu hangna chabiribadu bo as pukchakpada loiba tare mi haugat piro mi Somdadi manido yensang do haugalakpagi kanna phogatuna charibani magi nupina khanga hairakpaduda masu kiraduna haijili Awoi bema morok onthokna sakreda naya chaba ngamjare haugat charamlage Wadu hairaga matai manawdu thokre makoina tawrido Yoheli da tawgi yauna tawribani Ajedo Majena tawribaduda adum khangba ngamlabani chaktu chana chana Machanda hairae Mamta Nabungi yensang se khara kaudore Nangi tengkota de khara hurangidana As ngamaroi mi hauna charishida Nang chaninglaga inamada hayu yadro Yoheli do nokningladuna haifed noi Aduga yensang khangadudai nga thongbadu ajegi tengkotuda hablai Mapa ibunga bimolna As Ichasa Namagaiga aigi imanaba magi anaba hangba chalugane chakcha tolagane ngahak potharaga noi khana chainaranganu ko aji sasat hairi aisu pabo kainom ta hajege horenje namau nupi gaiga aikhoi imanaba khaina chakauri numidangda adugi mawida haram gaiduna tawbani sitalna chalo adubu chathokpada chikshina chalo ko hajik matamse matam yamna pharaga mi phatigo aduna yam chekshin badaraka oi asamna chak ising chana thakna balore Yoheli su mamta galoinena chakhum tabak singadu loisin khanjin balore tuna thore mapabunga mamagadu kardu thodokibadu ubada mamtana ana aidi kawi inama ai pol science ki guide amta legadabane pabungda so hayodre aina chatrasu khangloi tawrise as Nangaiga subject pundabanina upalitene aigise sijino haidosu Tanjaduda ajedo gari so pairaga thorai Mamtana Tamuya kaida chatuino nangbuina maga thabak chani haidaina Ajena chatoribani aigi karse nahan nongmarakta thaurubai salak sare chamthoge tawni adudi aisi yorake bazar yorse aigi pol science ki guide amta laigeba ho law loisalo Mamta do imong da changkre Ajedo Yoheli da yingduna hairi Nangdi kari taptuba Kim tapu yedada Haibudi hayaide Thuna dhan biro dada Mamta su thorai Ajedo Yoheli da haifet noklam laga Machan galoinana Kardu thaudok tuna thokre Banu ga matai manaw duga Yoheli khakta danga heure Yoheli do imong changi tawringai Nupi ani kaksimang dalip tuna kaurai Kainom ta hamjageba Ichi banu bulak kibro Yoheli fat on thorai aduga paukham pirai inamali kakthok jarake mangol de lengsing biro Nupi ani do mangonda thariba sofa duda tapna phamtharaduna banu thorok bangai duna lei banu so magi kadagi milakpagi khonjel du taraduna satma panda thorai hema premi uma noila iro Umana umla ije asomgi yumlom dasu chacharurabani iche ipamda lei haibadagi sida hekta laabani hoi sida noita daga pulap thamam ta leigena lakpani khoyagi nempokto gauriya yam kali aduna hauba insangane chaba phangdrena wadu hairaga makoi pulap nokminei banuna Yoheli da onchinduna kauraduna hairai hai mau tabra Cha hauba sangom nang lauba hauna semlau Yoheli do hoi haituna chakhum da changkhri aduga thuna cha ahum semduna puthorakpani thongjin yorum dayaduda mahaki wari sabadu phattaraktuna ngayak lepi Yoheli do Umana kari nui jesiba aji gyan tak longba nupi tu natro chalon khirba nupi machadu ba masak matauga yam phajai haimia Banu di wadu tabada sauning bana loiri Khaide ni bema
ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯖꯦꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯏ ꯃꯃꯥꯝꯆꯥ ꯆꯪꯗꯅ ꯐꯥꯕꯤꯔꯤꯅꯤꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯖꯥꯗꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯇꯦꯟꯀꯥꯞ ꯃꯍꯩꯒ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯁꯦ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯅꯪꯕ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯪ ꯃꯇꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯁꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯅ ꯈꯥꯎꯌꯩꯗꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯣꯏꯗ ꯍꯣꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯖꯠꯃꯦꯟ ꯆꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯅꯠꯇꯦꯃꯤ ꯎꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯌꯦꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤ ꯎꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ ꯏꯄꯥꯁꯦ ꯎꯔꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯒ ꯃꯊꯨꯟ ꯃꯅꯥꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦꯃꯤ ꯍꯩꯀꯣ ꯂꯋꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕ ꯍꯩꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯌꯣꯍꯦꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯃꯅꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯖꯗꯦ ꯂꯥꯏꯔ ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯅꯐꯤꯗꯨꯅ ꯅꯞꯊꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯥꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯆꯥꯗꯨ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯑꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯆꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯕꯥꯅꯨꯗꯨ ꯆꯥꯗꯨ ꯌꯥꯎꯝ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯅꯣꯟꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕ ꯌꯨꯍꯦꯂꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯥꯈꯨꯂꯣꯅꯣ